Билэҕит дуо, биһиги Сахабыт сиригэр мөлүйүөн кэриҥэ күөл баар. Олортон Өймөкөөн улууһугар баар биир дьиктилээх күөл Лабыҥкыр буолар. Эбэҥки тылыттан тылбаастаатахха улахан муора диэн өйдөбүллээх эбит. Үһүйээннэргэ кэпсэнэринэн онно биллибэт дьикти кыыл баар эбит. Күтүр улахан адьарай, дьону уонна кыыллары тутан уу анныгар илдьэ киирэр үһү. Кэлиҥҥи дьон бу дьикти кыылы Лохнесское чудовище диэҥҥэ маарынаталлар. Петр Архипов диэн байыаннай киһи кэпсииринэн кинилэр бөртөлүөтүнэн көтөн иһэн бу күөл иччитин көрбүттэр. Дьикти улахан кыылы көрөн «Большая как лодка» диэн кэпсээбит. Күн бүгүҥҥэ диэри Лабыҥкыр күөлгэ туох баарын бигэргэтэ иликтэр. Арай табалар кыыллар уҥуохтарын эрэ булаллар. Ол адьарай сиэбит кыылларын уҥуоҕа буолуо дуо, эбэтэр ууга түһэн өлбүт кыыллар киэннэрэ дуу? Билэҕит дуо, Лабыҥкыр күөлгэ туох баара буолуой? Оҕолоор, эһиги эмиэ библиотекаларга сылдьыҥ, элбэҕи билиҥ.